Mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing hmei mơdah kơ tơlơi video ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta, tơlơi sĭ mlĕ mŭt tơma hăng Yuan. Laih lŏn ala ta pô, laih dơ̆ng plei pla ta pô. Yua anŭn ƀing Yuan ñu ƀuh ta thâo sĭ mlĕ hăng ta ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu mă rai mơnơ̆ng mơnuă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anŭn lŏn lĕ ƀuh yơh, tơlơi pơhiăp Yuan anai lĕ mơ̆ng trung ương truh pă ană plei ƀuôn sang kơ ñu pô, ñu lŏn kơnuk kơna soh, ƀu hmâo lŏn kơ ană ƀuôn sang ta pô. Yua anŭn tơlơi anai ta mĭn hiư̆m pă mĕt wa. Anŭn lu mơnuih ñu tranh luận hăng kâo, ñu lĕ abih bang ta anai lĕ ta khua, ta hmâo khua ôh, mơ̆ng đưm dih. Ta hơdip hmâo hăng Yuan anai yơh, ta hơdip mơak. Yuan hơdip tơ ƀơi, ta hơdip tơ anŭn, Yuan sĭ mlĕ, ta sĭ mlĕ mơ̆n. Yuan ta thâo pui ƀơ̆ng, ta thâo pui ƀơ̆ng mơ̆n, yua ta hơdip hăng Yuan ta thâo đĭ pia tơlơi pui ƀơ̆ng. Yua anŭn kâo brơi tơ ih lăng video kơ ƀơi gah anai ayŏng adơi ah, mĕt wa. Tơ ih ƀuh klă tơlơi ană ƀuôn sang ta ruă ruê. Ta hơdip hăng Yuan, ta sĭ mlĕ tơ Yuan mơ̆n, pui ƀơ̆ng tơ Yuan, đĭ pia tơ Yuan, drŏng sah tơ Yuan mơ̆n. Yua anŭn yơh kơ tơlơi drŏng sah hăng Yuan, đĭ pia hăng Yuan. Anŭn ih lăng video biă, kâo mơi yet lê. Hiư̆m pă lĕ Yuan pơhiăp, hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta hăng Yuan lĕ. Yua anŭn mơi brơi, anŭn ai ñu video anai lu mơnuih hlơi lăng Facebook ih ƀuh, tơlơi mơi mơdah video anai. Laih dơ̆ng hơnai lĕ mơi brơi đĭ lăng pơñen kơ lĕ. Kơ tơlơi Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang ta, sĭ mơnơ̆ng mơnuă, sĭ hla rŏk, ƀu djơ̆ sĭ dêh dâo, sĭ sum ao, sĭ găt ôh, kơnơ̆ng sĭ hla rŏk. Yuan pia kiếm sống qua ngày đôč, ăt kăn brơi mơ̆n, rai abih mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn ayŏng adơi ah, mơi ƀuh tơlơi rơngot, mơi brơi ih lăng kơ lĕ kơ tơlơi video anai. Anai, anai, Yuan ngă ană ƀuôn sang anai, anai, pơčah Jrai anai, anai. Ôi, ya, thu lắm ya. Ôi, ya. Anai, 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 gah Kon Tum anai, ya. Kă čih tơlơi. Nhà nước, ƀu yơh. Lăng ih mĕt wa. Yua mơ̆ lŏn ană ƀuôn sang ta hmâo lŏn ôh. Anh mày là đăng, anh đưa lên công an phường. Đưa lên tao, cái mày, mày đánh tụi tao. Mày đánh tụi tao, mày là đứa mày đánh tụi tao. Ừ, mày đừng có tưởng mày là tụi tao. Tao không có đánh mày. Mày nói chuyện với mày chưa? Mày làm gật ba cái gì? Mày biết mày làm gì người ta được không? Mày là người gây sự trước. Ơ, ƀuh mĕt wa, kơ tơlơi Yuan ñu ngă ană ƀuôn sang ta ƀuh yơh. Anŭn ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta tŭ mlŭk mơ̆n. Ta ƀuh hlơi, ƀu djơ̆ kâo lĕ abih bang lĕ hlơi tŭ mă bruă asâo Yuan anai ñu ta ƀuh ôh kơ tơlơi Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang plei pla mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua hiư̆m pă lĕ ñu ƀu mưn ôh lĕ. Lŏn ƀu djơ̆ lŏn ta, ta pô phŭn pô lŏn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, tơ ta ƀuh hiư̆m pă, mơi răk pơ ƀuh hră anai. Anŭn ñu lĕ anai người dân bản địa. Nó hay còn được gọi là người chủ đất, là một dân tộc sinh sống lâu đời nhất và họ sống tại chỗ, sống có buôn, có bàn, nhưng từ khi người Việt Nam hay còn gọi là Yuan đến sống với họ từ năm 1954 đến nay đã ảnh hưởng quá nhiều đến đời sống văn hóa của các dân tộc ở Tây Nguyên. Anŭn ñu lĕ rừng thiên nhiên bị tàn phá, đất đai của người Tây Nguyên bị dân di cư ñu iâu tước đoạt, ñu iâu đa phần bởi công ty nông trường, nông trường, như lâm trường chiếm lấy một cách có hệ thống, nhất là từ năm 1975 đến nay. Ih ƀuh laih. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai ayŏng adơi plei pla. Tơlơi hơdip kơ ta. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh dơ̆ng kơ tơlơi ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta anai. Nghe chưa? Bây giờ tao đưa lên cho công an, tao báo là mày đánh người ta. Mày nghe chưa? Mày là con đồ. Mày là con đồ. Mày đừng có hao quá. Dọn cặc mày á, đủ mày. Mày dùng hết đồ tụi tao mà mày còn dọn, dọn cái gì? Dọn cái mẹ mày hả? Tự nhiên người ta dọn. Tơlơi anai, ƀuh yơh met wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, rơngot pap ñu ană tring ƀôn sang ta, tơlơi ñu ngă, laih dơ̆ng hăng tơlơi lu, kơ tơlơi ƀu djơ̆ hơčâo ñu ôh. Hrơi tơm dih, kâo pơdah lơ̆m mơ̆, kơ anih Krông Pa ngă mơsĕ anai mơ̆. Sĭ mơ̆ng krah lăm anih sang sĭ, hiư̆m pă ñu mă hrơi mơnơ̆ng mơnuă kơ brơi anai, ƀu brơi sĭ anai sĭ pă djah, anŭn dlăm ră krah dih. Pơ hiư̆m pă ta mĭn. Ta pô lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua hơget tơ ñu ƀu kơmpŭ kơ ta pô lŏn. Tơlư̆ đuaĭ ta pơgah. Laih anŭn lŏn anŭn ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang plơi pla ta pô ôh, lŏn anŭn lŏn nhà nước, ih ƀuh yơh ñu lĕ. Anŭn nhà nước pă ñu rơbiă. Ƀu hmâo ană plơi pla ñu hmâo mơ̆ kơnuk kơna. Mrô sa ta khŏm hmâo ană ƀôn sang, anŭn kah hmâo kơnuk kơna. Ƀu djơ̆ kơnuk kơna ñu rơbiă mơ̆ng čư̆, rơbiă mơ̆ng kơyâo, rơbiă mơ̆ng ia. Kơnuk kơna ñu rơbiă mơ̆ng, kơnuk kơna ñu rơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang. Yua anŭn lu kơ tơlơi anai, met wa ană tring ƀôn sang ta čơdŭ čruk lan. Ñu lĕ kơ, ñu lĕ yua kơ nhà nước, người dân mới sống được. Nếu không có nhà nước, người dân không bao giờ sống được. Ih ƀuh, tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Tơlơi pơhiăp lĕ, tơlơi pơhiăp chính Đảng Cộng sản Việt Nam. Thờ Đảng trên hết ñu lĕ ƀuh yơh. Yua anŭn hă, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai lôi kéo dân, ép buộc dân, bắt nạt dân, chiếm dân, hại dân, bán dân. Ih ƀuh, bóp dân. Yua anŭn kơ tơlơi kơtum klum kơmơi yơh lĕ, abih bang ta ƀuh mơi mơdah, nao mơdah rai kiăng ta ih ƀuh klă ayŏng adơi ah, plơi pla, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi Yuan lĕ ñu ngă ană ƀôn sang ta lĕ. Lu pơmă kơ tơlơi gleh glan, hăng tơlơi tơdah ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Ƀu hmâo ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta rŭng, ƀu hmâo plơi pla ta ur. Ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip truh kơ anai ôh. Anŭn yơh ih ƀuh laih tơlơi anai sơkơi anai ƀu hmâo bruă anet ôh, chủ tịch tăm ih ñu, ta mĭn lĕ chủ tịch ñu quan tâm ană ƀôn sang, pơtô ană ƀôn sang tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng sĭ mơlia anai yơh. Yua hơget lĕ ñu ƀu pơtô, yua hơget ñu ƀu pơhrăm ôh. Ƀuh gơ̆ čeng mă hla rŏk, mơ̆ng ih, mơ̆ng kă, mơ̆ng reo gơ̆ čưng hrai đă hĭ. Ƀu brơi sĭ mơlia mơnŭn ôh, lŏn anŭn lŏn kơ kơna ñu lĕ. Anŭn lŏn ƀơi lĕ lŏn ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta pô. Ñu phrâo nao 54, ñu phrâo trŭn thŭn 75 đôč. Ta hlâo kơ anŭn mơi trăm năm, mơi nghìn năm laih tơdah ană ƀôn sang ơi yă tŭ ƀơi anŭn hiư̆m pă lĕ. Ƀing ñu phrâo lĕ ñu lĕ lŏn ñu. Yua anŭn mơi ƀuh anŭn gleh yơh kơ ană ƀôn sang. Anŭn mơi pơdah brơi tơ ih. Brơi ih thâo krăn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh klă tơlơi hơdip Yuan ñu ngă ană ƀôn sang mơ̆ng tơña. Mày chỉ là to thôi chứ, mày không phải là người lớn đâu. Chúng tôi là làm chủ chúng tôi này. Mày là to của người ta thôi, mày là cháu người dân thôi. Sao? Mày là to mà mày gì, mày là người dân. Mày cũng là to thôi chứ. Tự nhiên người ta đang giận, tự nhiên người ta giận. Đập mình, hốt, đập đồ người ta, hốt người ta, đập người ta nữa, mày nhớ, mày đánh người ta, mày đánh tụi tao ba người, mày nhớ, tụi tao kín mày. Đừng tưởng mày dễ mà tao không biết nhà mày gì chưa. Nhà tụi mày tụi tao biết hết. Cho dân, biểu dân, nhà mày xin hả? Nhà mày xin bắn cái gì? Tao không cho người lính qua cho nhà mày xin đi. Em biết cái gì? Đừng coi thường người dân của anh nghe chưa? Bây giờ tao nói một bài có giỏi không? Không, tao không giỏi. Lăng ih. Abih mơnơ̆ng mơnơ̆ng mă abih dram gơnam ta rai. Hốt đi với. Anŭn yơh, ta ƀuh laih kơ tơlơi, Yuan ñu ngă ƀôn sang met wa, ană tring ƀôn sang ta ih ƀuh laih kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi, răk brơi pô hră hăng ană ƀôn sang ta ƀuh met wa khŏm tuan ta hiư̆m pă ñu ngă. Mă mơ̆ng ñu iâu từ năm 1975 đến nay chưa dừng lại ở đó. Nhà nước người Việt Nam, Yuan ñu iâu quyền của Việt Nam, người dân của Việt Nam có quyền, còn dân Tây Nguyên là không có quyền. Ih ƀuh, anŭn ană čri pê ta ƀuh kơ lĕ, ƀuh klă tăm ih. Ñu quan tâm dân ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô đôč. Dưi sĭ mlĕ, dưi dram gơnam, đăp anet prŏng, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Riêng đặc biệt ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ih ƀu dưi sĭ mlĕ, mơ̆ng sang lŏn sang ih pô, hmâo pơdai ih pô, ih kăn dưi sĭ ôh. Ih ƀuh yơh. Ih dah ih sĭ tơkah lian, ñu lĕ lŏn, ih hlâo ih sĭ tơ ñu, djơ̆ sĭ lŏn, ñu, ană ƀôn sang lŏn, lŏn kơnuk kơna nhà nước. Yua anŭn hrơi đăm brơi blan đăm dih, ta ƀuh kơ ayŏng adơi plơi pla ta, hơdip hăng Yuan mơak. Yuan thâo sĭ mlĕ, ta thâo sĭ mlĕ mơ̆, Yuan thâo pơdrŏng, ta thâo pơdrŏng mơ̆, Yuan thâo ngă sang, thâo ngă sang mơ̆, ih ƀuh. Hiư̆m pă ră anai, Ih lăng wơ̆t sang Yuan, hăng sang Jrai, hăng sang Đê, sang Bahnar. Mơsĕ mơ̆. Lĕ ih thâo sĭ mlĕ hăng ñu mơ̆. Ih mă tơlŏ pơtâo ih sĭ ñu blơi mơ̆. Ih mă kyâo ih sĭ ñu blơi mơ̆. Ñu ƀu blơi ôh. Anŭn anai ñu wai lăng ană ƀiă plơi pla kơ ñu pô đôč, ƀing Yuan klin ñu đôč. Samơ̆ đối với dân tộc Tây Nguyên bản địa, ñu ƀu quan tâm ôh. Ñu lăng ih ñu rơm răk, muốn bán, muốn giết, muốn hại, muốn tù kơ lúc nào chả được. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai, ih ƀuh arăng čih rõ ràng lĕ anai. Ñu yua, ñu tơlơi anai, Yuan, quyền của người Việt Nam. Ñu yua, người dân của Việt Nam có quyền, còn dân Tây Nguyên là không có quyền. Ƀuh. Anŭn arăng ƀuh klă riêng mơnuih Tây Nguyên ta hmâo quyền samơ̆ ta lĕ kơ ñu kơ brơi Yuan ñu pô. Yuan klin ñu yua người Kinh ấy có quyền với người dân, người Kinh thôi. Còn người dân bản địa là không bao giờ có quyền với người Kinh. Anŭn ta lĕ ñu phân tích kơ tơlơi anŭn ta čih, ta ƀuh arăng čih ta dong. Mỗi cái quyền mưu sinh thôi mà họ còn không có, không có. Người Việt Nam coi dân Tây Nguyên như cỏ, như rác. Thích đập là đập, thích đánh là đánh, thích chửi ra là đuổi ra, thích bỏ tù là bỏ tù. Ƀuh yơh, thích bôi nhọ, vu khống, tiêu diệt đều nằm trong tay của luật pháp của họ. Người Việt Nam đa phần xem người dân Tây Nguyên như kẻ thù, ngoại bang. Đúng ra họ phải tôn trọng người bản địa, chủ đất mới phải. Xin đừng ném đá bởi sự thất bại hay. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai, abih bang ñu lĕ arăng thâo klă kơ tơlơi anai, mĕt wa. Yua hơget lĕ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn, yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh lĕ tơlơi hơdip tơlơi anai. Mơi thâo, ih ƀuh, yua hơget ih ƀu khĭn kơdơ̆ng ôh. Yua anŭn mơi či mă bằng chứng kơ tơlơi hrăm ar, mơi či mă bằng chứng tơlơi rup video. Ta ƀuh ñu phân biệt kỳ thị, chia rẽ, phá hoại người dân bản địa. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ ayŏng adơi plơi pla ah, tơlơi khăp ing, ƀing ih, ƀuh laih kơ tơlơi video kơ mơi mơdah. Ră ruai anai. Jrai New Free, ƀuh mơ̆ng ta kơ̆t ôh, kiăng pơthưr kơ ană ƀôn sang brơi ta ih thâo pơñen, ƀuh pơklă, abih bang tơlơi hơdip. Ta đăm lăng kơ bruă kơ ñu pơhiăp ôh, ih lăng wơ̆t kơ bruă ñu ngă, ñu ƀu kăn tŏng ih samơ̆ ta lĕ kơ ôh. Ñu lăng ih djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Ñu thâo lăng ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô đôč. Tơdah ñu wơ̆t lăng ih, ñu lăng ih ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo chia rẽ ôh. Ih đĭ piar laih. Sang ih ƀu hmâo sang tơ̆ lơi, lăn ih tơdeh tơ̆ ih ñu thâo pui ƀơ̆ng, ih thâo pui ƀơ̆ng. Yua hơget lĕ ih ƀu thâo pui ƀơ̆ng, ñu ƀu pơtô ih ôh. Vay vốn ngân hàng nhà nước ñu pô. Ñu ƀu brơi, ñu brơi ană plơi pla ñu pô đôč vay. Ih nao vay ñu ƀu brơi. Tơdah ih nao vay nao lăng lŏn ih sang ih mă ih. Pơ Yuan ñu pô hiư̆m pă ñu nao vay prăk ñu nao lăng sang mơ̆ lăng lŏn mơ̆. Ñu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta abih bang bruă brơi ta pơñen ayŏng adơi ah. Yuan ñu hmâo khăp kơ ană ƀôn sang. Ñu phân biệt chủng tộc kỳ thị. Hmâo ya. Ñu hăng ta phara ta hmâo hơbĭt kơ ñu. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi hmâo hơbĭt mơ̆ng mơi mơđung lu hloh dơ̆ng Jrai New Free, brơi ih sem lăng ƀuh klă. Bơni abih bang.